Rakvere Tarva ääremängija Tormi Niits, et ütleme nii, et andsite kõva lahingu siin TalTechile, aga ei suutnud otsustavalt lõpuks järele tulla, et mis puudu jäi? No lihtsad eksimused lõpus, et lasime kaitses neil mõned lihtsad kiirrünnakud teha ja ei saanud piisavalt enda lauda kätte ja sealt lihtsalt mõned lõikad ja läkski mäng ära. Et mõlemad meeskonnad põhimõtteliselt hullasid ründelauas, et sa ise võtsid 7 ründelauda ja kahe meeskonna peale seal üle 30 rünnelaula, et milles see tingitud oli? Mõlemad meeskonnal hästi suur tahtmine kindlasti, et kõik läksid väga isuga ründelauda ja kindlasti kaitses ei olnud planeet blokeeritud ja sinna me sealt need ründelauad tulid. Et sa ise nüüd mängid mõnda aega maskiga, et just TalTechi vastu sa selle raske vigastuse said, et kas on mingi väike värin ka pärast seda TalTechiga uuesti vastamisi minna, et Kristjan Kanguri küünarnukk see oli, mis sul näos ära käis? Ei, kindlasti mitte. Ei ole, jah? Et mask on ees, see kaitseb ja ma ei mõtle selle peale, et nüüd võib uuesti midagi juhtuda. No, juhtus see 1 miljonist löök, seda ei juhtu 2 korda või kui juhtub, mis siis ikka, tulen jälle tagasi. Et sa Kanguri peale mingit viha ei pea? No peale tänast mängu pean, aga ei, otsest mingit viha küll ei ole. Läks, loll olukord oli, mis siin ikka, et ma ei hakka kindlasti tema vastu viha pidama. Kui kaua sa selle maskiga veel mängima pead? Ma arvan, et selle hooaja lõpuni mängin selle maskiga, et siis suvel hakkan jälle harjutama ennast ilma maskita mängima ja järgmine hooaeg tulen juba ilma maskita. Aga vähemalt mulle tundub, et see sul võitlust üldse ei sega, et kas see mingit vaatevälja natukene häirib või on see ebamugav? Ei, vaatevälja see häirib tegelikult päris palju, et mingi 20% umbes, et tegelikult ma selle silmaga ei näe niisama ka ülespoole, mingi 10% on seal puudu see vaateväli, aga tuleb ära harjuda, mis siin see on ainult mul nüüd mingi 3-4 kuud veel ja siis on juba ilma maskita mängima. On see sul esimene kogemus mingit maski kanda või mingit sellist abivahendit kasutada? Ja maskiga on kindlasti esimene kogemus ja rohkem ei ole midagi olnud. Aga kui sa nii hea hooaja lõpuks teed, et siin statistika järjest paremaks läheb, et võib-olla järgmine aasta paned ka selle maski pähe, et äkki on vastaste hirmutamisel mingi kasu sees sellest? Ei, sõbrad on ju siin juba nälja teinud, et äkki starjud ära ja mängid eluaeg maskiga ja teed neid igasugused lahedaid mingi kujundusi sinna ja värve. Aga ei, eks näis. Aga räägi nüüd meeskonnast, et te nüüd vahepeal teil oli päris pikk võiduseeria, aga nüüd taas siin mõned kaotused järjest, et mis te peate tegema, et see asi jälle võidule ümber suunata? No midagi erilist me siin muutma küll ei pea, et see Rapla mäng, see lõpp jäi nüüd natukene kripeldama, kus tehti meile 14-0, aga tänane mäng tegelikult oli ju, et mõlemal tiimil oli võitlus või võiduvõimalused olemas ja ma arvan, et see lõpp oli loterii juba, et seal võis mõlemale poole minna, et me ju andsime endast kõik ja vastastiim andis ka endast kõik, et respekt neile ka. Aga te ootate ikka kõvasti neid play-off mänge, et siis hakkate hullama? Ja kindlasti, me oleme play-off tiim ju. Super, aitäh sulle!